Assalamualaikum dan selamat pagi. Di sini kita berada di Kampung Bukit Berangan. Yang berkata di sini banjir, boh lah orang kata. Orang kampung di sini panggil boh. Okey, kita ingin melihat suasana di sini dan kita mau bertanya kepada orang pesawah di sini. Sebab depa kat sini semakin teruk bila banjir besar berlalu, mai lama mereka tak boleh nak buat apa. So kita ingin bertanya apa mereka perlu buat dan hadapi benda itu. Okey, mari. Mari, mari, mari. Kita ingin bertanya. Tengok ada dua tiga orang yang sedang membuat padi ya. Ah, cik. Assalamualaikum, cik. Waalaikumsalam. Ya, cik, cik nama apa? Ah, nama saya ni orang panggil Ridwan, tapi orang kampung duk panggil Mak Duan. Tapi kalau kata kampung lain pula, depa panggil nama Mak Eh. Kalau kata kampung sana pula orang panggil nama apa ni, apa tu? Apa nama? Lupa, kenapa banyak sangat nama ni. Tapi nak panggil yang mana satu tak tahu. Habis. Banyak nama sangat. Oh, Ridwan no. Ya. Eh, tapi awak Ridwan dengan Mak Eh tu jauh sangat tu. Ah. Macam mana boleh jadi jauh tu, cik? Oh, aduh, tak tahu nak kata depa bagi nama lagu tu. Tapi dalam IC kena ikut tu nama kita Ridwan bin Meon. Pak kita nama Meon lah. Ada buat benang ni dia daripada dia dululah, lepas tu turun mai kat kita, kita buat benang. Dia. Eh, orang tua kita dah buat benang lama dah daripada zaman dulu, eh, zaman Tok Nadok dulu ni. Ha, dia kata kita duk belajar daripada dia lah duk buat benang ni. Oh, tak apa cik. Hak tu nanti kita tanya lain lah. Ah. Ha, ni kita nak tanya nama aja dan kita nak tanya permasalahan dekat sawah padi ni. Oh, dia. Ah, okey cik, kita lah ni kita buat liputan. Nak tanya pasal banjir kat sini lah. Bah. Oh, ni sat saya nak tanya. Ni mai pada media mana ni? Oh, kita media buat palatau. Oh, Palatau no. Ah, kalau tak tahu, jangan buat palatau. Dia. Ah, Oh, ni dapat duit dah ni kalau masuk dalam ni, masuk TV ni. ah masuk TV. Oh, yo jadi artis Ah, lah. tak apa cik, hak tu kita semak lain ni. Saya main ni, saya nak tanya pasal okey cik, tengok kamera dia. Ya. Ah, okey. Saya nak tanya lah ni. Okey. Lah ni permasalahan pasal mendang lah ni banjir. Selalu banjir. Betul? Betul banjir, tapi hak tu tak jadi masalah. Hak duk jadi masalah ni, kita duk tabok benih, tabok baja. Lepas tu ada gu kita duk pi buka lorong ayak benih baja kita. Habis pi kat dia. Dapat lagu mana tu yang duk jadi masalah tu. Ha, oh, tak apa cik. Ni nak tanya ni siapa pula ni? Apa nama cik? Ah, ni siapa tak tahu cik. Cik nak tanya ni siapa ni? Saya ni daripada liputan harian buat palatau. Tak tahu tanya tapi buat palatau. Okey, nama saya ni saya nak kata. Orang banyak jenis panggil nama saya. Sat Pari, Sat Li, Sat Os, Sat Japang. Saya pun tak tahu orang panggil saya macam mana. Oh, lepas tu macam mana ni kita nak panggil apa ni? Japang ke apa? Panggil Pak Pak lah senang lah. Oh, okey, kita panggil Pak Pak. Okey ya, kita nak bertanya pada Pak Pak. Ah, Pak Pak sekarang sedang buat apa kat sawah padi ni? Lah ni baru lepas apa baru lepas bah ni kita teruk sikit lah. Kawan ni buka ayak, kawan ni buka ayak dah lah baru lepas bah. Depa duk buka ayak tak faham sungguh. Oh, pasal apa tu awak? Depa buat gu mana? Dia jadi gu mana tu? Yalah bu lepas bah kita duk taruh ayak, kita nak tabok padi, nak tabok baja, tapi orang duk buka ayak. Aku tak faham lah. Hang pun sama lah. Aku duk tabok benih, hang duk buka lorong ayak aku ni. Benih aku pisang lah. Tu yang duk jadi masalah lah ni. Oh, nampaknya kita di sini ada kes sikit. Ah, pasal apa ni? Pasal apa? Ah, cik, apa nama tadi? Ha, nama semua boleh panggil saya. Nak panggil apa pun. Panggil, ah, okeylah kita panggil Ridwan lah tu. Ridwan. Ah. Macam saya duk kata tadi lah. Yang saya duk tabok benih, dia pi duk buka apa, loyak ayak pi kali tu, dia pi ayak tu pi kali ngam benih. Itu kita duk tabok makan bodai, hak tu duk jadi masalah. Dia ni duk tak tipa nak buat tenang, tapi duk menyusahkan orang. Oh, okey cik. Ah, lah ni kita rasa dah lari pada tajuk. Tapi tak apa. Kita tengok macam semakin rancak mereka ni. Rupanya kita duk ingat isu ni adalah isu semasa pasal banjir. Bukan. Tapi sebenarnya isu pasal kes orang buat bendang pun ada isu-isu yang kata kurang baik. Isu busuk hati, tak suka. Ah, kadang-kadang tengok ada orang lain padi elok, dia padi tak elok, dia salahkan orang tu. Okey. Kita mau bertanya lagi, apakah berlakunya sebalik pada banjir tu? Okey, kita nak tanya Cik Japak. Cik Japak, macam mana ni? Apa yang sudah berlaku sebenarnya? Bukan sekadar banjir ke ataupun keh-keh yang busuk hati orang lain? Ya bukan sekadar banjir saja. Dia ke busuk hati. Orang kita simpan ayak, depa buka ayak. Bila orang buka ayak, depa nak simpan ayak. Kita pun tak tahu yang mana satu depa nak. Kan kita ni jagalah bendang kita ni seelok sebaik yang mungkin orang kata. Kan orang jaga ni selepas bah ni kita jaga elok. Okey. Okey, lah ni cik duk cerita macam ni ni, saya nak tanya. Lah ni banjir ni bukan kes yang sebenar lah pasal kes padi tak berapa nak jadi. Ya, bukan bah ni bukan yang sebenar. Dia sebabkan orang yang pandai-pandai pi buka. Orang pandai-pandai pi buka gelung ayak, pi buka tanah ni. Kita tak tahu. Oh, saya okey ya. Saya nak tahu tandop tu apa tandop? Apa yang tandop tu? Tandop tu macam orang kata empangan kecil lah, empangan kecil. Oh, apangan macam kat Greece tu lah. Ya, betul dekat Greece kah, kat Zubir kah, kat Gubir kah. Oh, kita baru tahu rupanya macam tu gaya hidup orang kampung kat sini. Okey, lah ni saya nak tanya pada Cik Ridwan pula. Cik Ridwan tengok macam tak kurang puas hati. Kenapa? Pasal apa? Pasal apa tak puas hati? Apa benda? Bukan kes sebabkan banjir ataupun sebabkan orang dekat kawasan buat benda ni memang tak suka ke kepada orang lain ke macam mana? Iri hati. Ah, dia banjir tu dia masalah kecil ya. Kita ni dah 2 musim dah. Buat benang tak jadi. Angkara tu lah tabok benih depa duk buka ayak pi itu. Nak macam mana nak kira? Semua pun pakai duit. Nak boleh untung tak mana sangat kita ni. Oh, lepas tu takkan semua benda tu yang berlaku atas pada salah orang. Bukan kata salah diri kita sendiri ke ataupun salah cuaca yang tak menentu ni. Cuaca tak ada masalah, kita boleh atok. Yang kita duk cara benang ni kita buat elok-elok dah. Tapi ada orang duk buat tak kena cara. No, kalau hang nak buka, hang bagi tahu dulu. Kita boleh ejah. Ini aku baru tabok ya, hang pi buka, habislah benih aku. Nak kira macam mana? Hang nak buat apa-apa pun hang kena bincang dengan aku dulu. Hang kena bagi tahu. Oh, sekejap aku nak buka ni kan. Hang tak apalah kita boleh buat kira ni. Ini tidak dia pi buka tak bagi tahu apa kat kita. Nayau je tu. Hang tengok ni aku nak tunjuk kat hang. Mai, apa ni? Oh, okey. 20 kampit aku letak sini. Lepas tu pagi tadi aku mai, tinggal sengempit dah. Dia ni duk pi ambil baju aku duk pi tutup gelung. Hang tak gila. Memang nayau. Aku pula yang kena. Aku tak ambil pun. Hang mai tak sini berkempit-kempit. Lepas tu Dah, hang dah, nak aku hang bawa aku. Hang ambil, aku tak kira hang ambil. Dah lah ni apa masalah dia cik? Kita sekarang confused. Apa dia pasal apa dengan baja cik? Masalahnya saya pun nak cari makan, dia pun nak cari makan. Oh dah lah ni Cik Ridwan, baja Cik Ridwan ke baja Cik Japak ni? Ya, Oh, baja siapa pun kita tak tahu sebab depa sedang bergaduh. Ah, tapi kita pun confused juga. Lah ni apa yang perlu buat sekarang? Saya nak baja dia. Okey Cik Japak. Saya tak tahu. Saya tak ambil. Okey, macam mana Cik Ridwan? Saya nak baja saya. Kacau. Ini memang masalah sangat-sangat bahaya. Okey, sekarang Aku nak baja aku. Saya. dah lah ni takkan. Kita sekarang masalah. Okey. Lah ni kita tak boleh nak berkata apa sekarang. Aku tengok kok kotak pun duk bising lah ni. Aku nak makan macam mana lah ni? Aku banyak musim dah aku tak boleh makan duit. Dia kira duk. Eh, aku gerak. Baja aku pun dia balas lah ni. Dia kira macam mana. Tengok satu ni jalan. Jalan tengok. Tu tak apa. Yang satu Lepas tu curi. Siapa ambil baja aku lah ni? Aku tak pasti tadi aku nak pergi mana lah. Pagi ke dia. Ni, lain kali pacak tiang satu bubur CCTV. Kalian sabu baca tang ni ya. Nak pasang wayar celah mana tengah benang ni. Alah tarik lah kat rumah-rumah belakang tu je. Kena tarik wayar. Ya Mak Duan tu, awak lah ketegak sangat Mak Duan. Ni Okey. Kita terpaksa kena potong sebab kalau kita biarkan macam ni, oh sangat-sangat bahaya. Kita kalau kata macam ni sangat-sangat bahaya dan sangat-sangat tak boleh. Kau dah jual kat kilang buat kodai. Oh. Kak. Kita ni kalau nak buat bendang, kalau kita dah berkongsi bendang ke apa, berkongsi bersebelahan dengan bendang, jangan kita bergaduh. Sebab kita atas bumi ni kita kongsi lah. Tak dapat benang, tak dapat. Ustaz jangan cakap banyak. Ustaz tak pernah buat Jom, benang jom, pun. jom. Tok dah, tok dah, tok dah. Eh, pai nai, pai nai. Main lotak.